Ah, the College of Winterhold. I've read about this place, but never really been here myself. It's a bit underwhelming, to say the least. Everything just seems so crumbly. Well, that's more for the main city, if you'd even call it that. But the college doesn't seem to be in the best shape either. It also doesn't help that most of the locals here despise the college, at least from what I've heard. Do you have a moment to talk? It's about Sarthal. If I'm seeing things right, you are a very fresh student here. You finished your very first lesson, and now they're asking you to delve deep into a Nordic ruin? It seems a bit much, if you ask me. なんてずうずうしい。よくもそんなことが言えるわね。That may be true, but consider this. You're an experienced adventurer, even if you're just starting your formal studies in Skyrim. If you got into a fight, if not for your magic, you'd still find some way to come out on top. Look at the other students here. I don't think many of them have even adventured before. Worst case, they may end up getting hurt and killed, all just for some jaunt to discover various applications of magic throughout history or whatever. Just be careful, and let's try to look out for these other people as well. So this must be Sarthal. Decrepit, webby, and dusty. Just lovely. Keep your guard up. Just as with any Nordic ruin we delve into. I'll take care of you. Here it comes! I can't say I'm surprised. Next time, be more careful before you pick up one of those shiny things. 十分に注意してくれ。海が監視している。Stay strong and carry on! That? You talk to the Sijic Order? I've heard of them, even back in my day. I didn't think they'd still be around, especially after I'd heard about what happened to Artaeum. I wonder why they only spoke to you, too, and not to Tolfdir and I. さあ行け。できるだけ早く追いつくようにする。I sure hope Tolfdir knows what he's doing. This Nordic ruin goes deeper than I thought. If I were a betting woman, I'd say something is either being guarded or trapped here. That usually is the case with these kinds of ruins, right? By blood, what is that? 大学に戻ってサボスアレンにこの発見を報告してくれないか。さあ、急いで。Let's head on over to Winterhold and tell the Archmage about this orb. This orb. It looks to have some arcane power coming from it. However, like Tolfdir here, what kind of arcane power it is, I'm not too sure. It looks like something the Archmage would know about. Come on, let's move. この件について調査を始めてくれると助かる。アルケイナイウムのウラッグと話してみろ。彼がこの発見と合致する何かを気づいていないか確認するんだ。ここにいたのですね。探しましたよ。アンカノがあなたのことを尋ね回っていたので、一応知らせておこうと。多分あなたを探しているのでしょう。Wow. Are you seeing this? Check it out. The college has got so many books here. I've never been to a proper library before. We kind of had one back on the island, but can you compare that to this? To think, all the countless books they have stored here. The decades, the eras of knowledge. The tales of stories of heroes of old, fables, legends, all sorts of narratives. I know we have important things to do, but
don't you think it would be a good idea if we'd relax here for a bit? Just browse what they have to offer. And you don't have to keep dawdling there like a thrall. Come on, see if there's anything you'd like to read. Not bad, not bad. I feel like I could spend ages in here. Or, I have an even better idea. Cast a pocket reality spell and take all these books with me. Time flows differently in Oblivion, so that would mean I could read all these books without a care in the world. Though, that would require me knowing that spell, which I don't. I just know someone mentioned it to my mom once. Ugh. Of course I am. And I take that as a compliment. But could I just finish up this book real quick? It's about some Dwemer schematics. Really interesting. Well, just give me a second. Huh. Dwemer recipe to create an ancilla. Mechanical intelligence. The first one... Cortana, it was called. Which was then inserted into a Dwemer exoskeleton, linking the user with this ancilla. Interesting. And I'm done. Alright. 何を求めているかは分かった。噂話はもうここまで広まっている。ある大きな謎を発見したんだって。尋ねる必要すらない。してやれることは何もないんだから。いずれにせよ、もう何もね。もうないと言ったはずだ。大騒音が召喚師たちに加わるため、ベルグロー砦に逃げた時、たくさんの書物を持ち逃げしたんだ。平和的な贈り物としてな。関係する情報の記載された巻があったかもしれない。知りたければ大騒音と話してくれ。そこのお前、聞きたいことがある。サールザルにいたのだろう。あそこで何か見つかったのは私も気づいている。そんなことくらい分かっている。私の知性を見くびらないでもらいたい。トルフディルはまだあちらにいるのだろう。戻ったら一部始終を聞かせてもらうことにする。そういったことを知っておくのが私の務めだ。アークメイジの顧問としての役目には、ここで起こっている全てを知ることが役立つのだよ。協力に感謝する。もう行っていいぞ。Alright, off we are to this Felglow Keep. But what is it with that Ancano? He's being a bit too prying, if you'd ask me. Hey, you This ready? must be the place. Come on. Who's there? There you are. 助けはいらないのか？ただ手を貸したかっただけなんだ。いいさ。自分の身は自分で守る。檻から出してくれたことには感謝するよ。Everything feels so cramped in here. I don't like it. I see. If Orthorn isn't this roguish figure that I initially thought of, and he actually came here with pure intentions, it would be a good idea to have him on our side. We'd now have someone to help us navigate this whole mess. ここへやってきて助手を殺して研究をめちゃくちゃにした。私を怒らせたあなたに何かあげるものがあるとは思えないわ。いいわ。それを持っていきなさい。I certainly do hope these books are worth it. I can't imagine living here, or being dead here, or whatever they call it. Ugh. 涙の夜だな。この本のことは忘れないさ。面白かっただろう。読んでみたか？確か興味深い暗示が記されているんだ。トルフディルに知らせておいた方がいい。本当か？彼は我々の素晴らしい発見を知っているのか？それはサールザルの地下に埋められていたものなのか？その昔人類とエルフが戦ったという。
もう一回しっかり読まなければいけないだろう。もう詳しいことは忘れてしまった。なぜだかわからないが、どうもここを離れることができない。こんな美しいものは今まで見たことがない。もし少しだけ好きなようにさせてくれるのなら観察してみたいのだが。失礼ながら口を挟ませていただきます。この見習いと早急に話をする必要があるのです。なんと愚かな。重要な研究の最中だぞ。サイジック界から来たと名乗る人間がなぜこの大学に現れたのか知りたい。むしろ重要なのはなぜ彼が君を名指しして探しているかだ。よって我々はこれから彼と少し話をして一体何がしたいのかを聞き出す。この大学内でダンレインの預言者を探し出してほしい。うまくいくかは自分次第だ。それを忘れるな。すまない。何か言おうとした。で、これは何のつもりだ？ What just すまな happened? いが、 Clearly, I'm in the dark here, and 隠し you 立て know をするな。 something. 大学のとある在籍者に会いたいと言ったのはお前だろう。さあ、彼女は What? ここだ。 Did 一体 I 何をしに hear 来た that んだ？ right? 誤 He 解があったよう stopped だ。 time. 明らかにここに来るべきではなかった。 Is there even a spell for that? 何？これは何の真似だ？お前が Well, 何を企んでい it るのか also 分か could るま explain your でどこに first も talk 行か with せん them ぞ。 in Sarthal. 何も企んで What な did ど he い say ない。 this time? 気分を害したというのなら謝る。覚えてみ The ろよ。 Augur of Dunlane? I've never heard of it. It might be a good idea to ask around about who or what it is. ああ、長らく聞いていなかった名前だ。彼とはもう長く話していないのだ。定かではないが、おそらく今でもミッテンにいるのだろう。そうか、彼に会いに行くのか。よろしく伝えてくれ。The a secret area underneath the college. Who would have known? Let's check this out. It's our best bet at finding this augur, after all. Carefully, though. You never know what trouble you can find in these ancient nooks. 視力を奪われずにマグナスの目を通して何かを見るためには、マグナスの杖が必要だ。様々な出来事が避けようのない中心へと急激に収束しつつある。急がなければならない。今知ったことをお前のアークメイジに伝えるのだ。So, that was the augur. Huh. For an incorporeal mass of magicka, he's a bit friendlier than I expected. That Staff of Magnus, though. I have heard of it before. It's what you call an elder artifact. A long time ago, even before I was around, this staff was created by Magnus and served as a metaphysical battery of sorts. Whenever used, it absorbs huge amounts of magicka from a nearby target. As for how it would be helpful exactly for our needs, I'm not totally sure. I guess we'll find out soon enough. それでマグナスの杖について何か言っていたのか？お前のその姿勢には感心している。もちろんこの件は誰かに徹底的に調べてもらわねばならないが。その通りだ。助言を求めてわざわざ預言者を探したほどだ。もっとやる気があると思っていたが、マグナスの杖のように特別で太古よりあるもの、他に同じようなものを見つけるのは難しいだろう。最近のことだが、ミラベルが杖について確かに言及していた。彼女から何か聞き出してきてもらえないか？なるほど。まあ確かにそういう話はしましたが、一体何を話せばいいのか。というのも数ヶ月前にサイノッドがそれを探しに来たので、一応報告したというだけのことなのですよ。勢力基盤を固めるために強力な秘宝をかき集めているのだと、あれではっきりしました。
はい、ここの者は誰も。サイノッドはスカイリムのどこかにあると確信しているようでした。ムズルフトの遺跡について聞かれましたが、覚えているのはそれだけです。口ぶりからすると、そこに向かうつもりだが理由は知られたくないという感じでしたから。あなたも杖を探すつもりなら、ムズルフトに行けば彼らがまだいるかもしれません。ただし、協力は期待しない方がいいですよ。So, off we are to this Mazulft. But Dwemer sure give eccentric names for their cities. Hopefully we'll find the staff of Magnus there. And if we encounter the Synod, let's also hope they'll be friendly. ない見つけろパラトゥスオキュロリーで By the blood. It seems we were too late. His pulse is gone. But he might have something useful on him. Anything that could give us more information. We're getting close. I'm sure of it. I have a feeling this oculori we're looking for is straight ahead. Who's there? Done with you. Who's there? Did you even see them coming? Never mind. Let's do this.何年もかけてやっとうまくいきそうだ。だがこれは何だ。こんな結果はありえない。まあいい。ラビリンシアンに行って杖を探せよ。こっちはシロディールに戻って議会に報告書を出すさ。ここまでは素晴らしい敵だ。しかし試練はまだ先だ。一旦大学に戻ることが絶対条件だ。Looks like the staff was there all along. In Labyrinthian. I do feel sorry for the Synod researchers. They've had it rough. 安価のさ、あの中で何かしている。なんだかわからないが、今から押し入るところだ。こうなったら奴はクビだな、絶対に。これを壊すのを手伝ってくれないか。手当たり次第に物を投げつけてるんだが。一体どうなってるの？アンカノ、今すぐ止めろ、命令だ。近づいてはいけない。大丈夫ですか？歩けますか？立ってもらわないと大変なことになったのです。I'm glad you're all right. I'm fine. Let's get out of here. We need to find the Archmage. アークメイジが死んだ？それだけじゃない。ウィンターホールドにも何か変化があったようだ。おそらくアンカノが何かしたのだろう。抜け出して無事を確かめるんだ。やったやつが This 誰 is であろ no うと time to 探 talk. し出す。 We need to head to the town. I'm not someone to be あれで trifled 最 with. 後だったようね。ここに残ります。大学に戻ってここで起こったことを知らせて。
think so. I tweaked my shoulder a bit in that last one, but I'll be fine. どうしましたか？すべて順調ですか？こちらも大丈夫と言えたらいいんですが、トルフリルと私で食い止めてみます。その間にマグナスの杖をお願いします。言ってください。Let's go. It seems we are all that stands between Winterhold and another great collapse. It's a lot of pressure, but we have to do this. The college, it's always held a special place in my heart. I'd like to protect it, whatever it takes. さあ、やっと着いたんだ。これ以上時間は無駄にできない。本当にこれでいいのかしら。大学から抜け出したと誰にも悟られないうちに戻ってくればいいわ。心配だろ。何せあんたはアークメイジのお気に入りだから。忘れないでくれ。言い出したのはアトマーだということ。とにかく中に入って何があるか見てみよう。It must have been terrifying for Savos to go through here. This is definitely not a place for amateur mages. I didn't know there was an incantation here that recorded past events. Let's observe whenever these things pop up. This experience might prove to be insightful. I'm calling it. This one's in the bag. What the? I never knew necromancy worked for dragon bones. 戻らなくちゃ。ガーディアンを置いていけない。命からがらで外に出てきたのに、また中に戻るっていうのか。もう手遅れよ。彼には戻る力が残っていないわ。何をしてしまったの？後戻りはできない。先へも行けない。できるのはこれだけだ。サボスの言う通りよ。油断さえしなければ大丈夫。I never knew Savos had to go through this much. Finally, we did it. Let's head back to the college. I hope everything's okay. あそこから生きて戻ってきたか。無事だったのか。まだあれは持っているのか。採軸会が予想したほど強力かどうか確かめよう。Alright, before we go in, we'll likely be facing Encana when we get in there. You and me, win or lose, we're doing this together. Whatever it takes. That Encana. Let's be sure to slay that rotten 何を bastard. 企んでいるのかわからないとでも、お前を倒せないとでも思っているのか。この力があれば世界は思いのままだ。お前がどうにかできるとでも思っているのか。呪文が効かない。貴様のふざけた魔法もどきなど効かん。私に触れられるものか。杖を目に使え。もういいだろう。まだ続けるか、よかろう。ならば来るがいい。何ができるか見せてやろう。やだー。やれると思っていたぞ。わからない。アンカノはいなくなった。だが彼が目に何をしたにしろ事態は悪くなる一方だ。どうしたらいいかさっぱりわからない。うまくいくと分かっていた。お前を信じる我々の信念は正しかったようだ。ウィンターホールド大学の導き手にとどまらない自分の価値を証明したな。よくやってくれた。大学に安全が戻った。働きに感謝する。I have to admit, I'm impressed. I didn't think you had the spirit for it. Congratulations, Miss Archmage. But really, jesting aside, we did it. Without our efforts, Winterhold could have had another great collapse. So, what now? Yes, you aren't wrong.
Now that you're the Archmage, though, you now have a more regal place to sleep in. Quite the upgrade, I would say, compared to that small nook you used to sleep in as a student.